Maka Allah Jalla wa'ala tidak memerintahkan para nabinya untuk mengucurkan darah dan juga untuk menjelekkan nama-nama manusia dan menjatuhkan reputasi-reputasi manusia, dan juga tidak menyuruh untuk mengambil dan merampas harta-harta manusia, dan juga tidak menyuruh menjadi para penyamun, dan juga tidak menyuruh agar kalian berlomba-lomba untuk mencari keuntungan dunia. Tetapi Allah Jalla wa'ala mengutus para rasul itu untuk agar Allah itu disembah, hanya Dia saja yang disembah. Straight to Allah, He is the one and only. Beribadah hanya kepadanya karena Dia Allah hanya satu-satunya. Maka Dia adalah pemilik alam raya ini sendiri, dan Dia yang memberikan rizki kepada hambanya sendiri. Dan semua amal-amal hamba-hamba kembali kepada Allah Jalla wa'ala. Maka Allah Jalla wa'ala mengutus para rasul, maka di surga bagi mereka orang-orang yang taat kepada Rasul dan juga mendapatkan saadah di dunia dan juga di hari akhirat kelak. وهذه الدعوة السلفية التي هي ميراث الأنبياء وتركتهم دعوة إصلاح وخير للراعي والرعية، للذكر والأنثى، للكبير والصغير، دعوة صافية نقية ليلها كنهارها، دعوة لا تضمر للمجتمع شرا ولا تثير الفتن بل تطفئها، دعوة لا تنافس الملوك والرؤساء على ملكهم ورئاستهم ولا التجار على أموالهم، بل دعوة تدعو إلى الخير والرشد والفلاح لهؤلاء جميعا وللمجتمع كله، فهي للناس بمثابة الشمس للدنيا والعافية للأبدان، فهل منهما عوض؟ نعم. كيف يصح أن نؤذن أولا أو نتركه؟ إذا يوصل أن نؤذن فنذكر. خلاص أذن. حي على الصلاة
Allahumma shalli wa sallim wa barik. Maka dakwah ini as-salafiyah, yang mana dia adalah warisan dari para nabi dan peninggalan mereka, para salaf. Dakwah yang mengajak kepada perbaikan dan kepada kebaikan untuk orang-orang sebagai pemimpin dan juga untuk yang dipimpin, baik laki-laki ataupun perempuan, untuk yang besar dan untuk yang kecil, dan dakwah yang suci, yang mana sangat jelas siangnya bagaikan malamnya. Yang mana dakwah salafiyah ini menerangi dari masyarakat dan tidak menyebabkan dakwah kepada fitnah, tidak mengajak kepada fitnah, dan dakwah yang tidak mengajak untuk berobsesi dan melawan dari raja-raja dan para pemimpin-pemimpin negeri atas kekuasaan mereka, dan juga tidak menyaingi para tajir, orang-orang yang kaya dari hasil usaha-usaha mereka. Bahkan dakwah yang mengajak kepada kebaikan dan petunjuk dan kemuliaan dan kebahagiaan untuk seluruh manusia semuanya. Maka dia itu untuk seluruh manusia, bagaikan cahaya matahari untuk kebaikan dunia dan untuk kesehatan seluruh badan. وقد قال الله عز وجل في كتابه الكريم لنبينا صلى الله عليه وسلم: قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. فأمر الله عز وجل خاتم أنبيائه وخيرة خلقه محمدا صلى الله عليه وسلم أن يقول للناس كلهم: هذه سبيلي، هذه دعوتي، هذه طريقتي، هذا ما جئتكم به، أدعو إلى الله وحده لا شريك له. وهذا إشارة إلى الإخلاص، فالداعي إلى الله، لأن الله تعالى قال: أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن تبعني، أي هذه طريقتي وطريقة أتباعي إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها. وعلينا جميعا أن نزن أنفسنا بهذا الميزان، لا بميزان فلان ولا فلان. أدعو إلى الله لا إلى نفسي ولا إلى حزب ولا إلى جماعة ولا إلى مذهب ولا إلى شيخ ولا إلى طريقة. أدعو إلى الله وحده لا شريك له الذي شرع هذا الدين والذي يجب علينا أن نعبده وحده لا شريك له. أدعو إلى الله على بصيرة، على علم، لا أدعو على جهل، لا أدعو إلا على بصيرة، والبصيرة كالبصر. أدعو على علم، فلا جهاد إلا بعلم، ولا دعوة إلا بعلم، ولا صلاة ولا صيام ولا زكاة ولا حج إلا بعلم، ولا أمر بمعروف ولا نهي عن منكر إلا بعلم. لأن الإنسان إذا بنى على غير العلم أفسد، أو عبد الله عز وجل بالبدع والضلالات.
ولهذا قال أدعو إلى الله على بصيرة. ولذلك من أهم وأبرز ميزات دعوة أهل السنة والجماعة أنها تدعو إلى الله وأنها تدعو على علم، دعوة يقودها العلماء لا أمراء جماعات ولا رؤساء الأحزاب والطوائف والفرق، وإنما أهل العلم الذين هم ورثة الأنبياء يدعون الناس إلى الكتاب والسنة لا إلى أنفسهم ولا إلى غيرهم. نعم. Maka Allah berfirman di dalam Al-Quran untuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basirah ana wa man ittaba'ani." Maka subhanallah wa ma ana minal musyrikin. Di sini Nabi disebutkan bahwa Allah Jalla wa Ala memerintahkan untuk nabinya Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam agar mengatakan kepada seluruh manusia, "Qul," katakanlah wahai Muhammad, "hadhihi sabili," ini adalah jalan dakwahku. Ini adalah jalan dakwahku. Ini adalah teoriku dan ini adalah jalanku dalam berdakwah. Aku berdakwah kepada Allah yang hanya Allah itu disembah bagi Dia saja. Dan ini semuanya mengajak kepada keikhlasan. Karena di dalam ayat ini disebutkan ad'u ala basiratin ana wa manittaba'ani. Maka maknanya ini adalah thariqah, jalanku dalam berdakwah dan orang-orang yang mengikutiku dalam berdakwah. Maka wajib atas kita semuanya menjadikan ayat ini sebagai mizan timbangan, bahwa berdakwah kepada Allah bukan berdakwah kepada dirinya, bukan kepada kelompok, bukan kepada madhab, bukan kepada jamaah, dan bukan dakwah kepada asy-syaikh ataupun ila tariqah, tetapi ad'u ilallah wahdahu la syarikalah, tidak ada sesembahan selain Dia, yang mana Dia yang mensyariatkan, membuat agama ini, dan Dia yang memerintahkan kepada kita untuk kita melaksanakan peribadatan hanya kepadanya. Dan disebutkan ad'u ala basirah di sini, dan makna ala basirah di atas ilmu. Maka tidak boleh mengajak seseorang berdakwah dengan kejahilan, tetapi harus dengan ilmu. Dikecualikan di sini ala basirah dan al basirah seperti al basar, seperti orang yang melihat. Dan di sini tidak bisa dakwah kecuali harus dengan ilmu. Maka tidak ada seluruh ibadah, tidak ada salat diterima kecuali harus dengan ilmu. Tidak ada puasa kecuali harus dengan ilmu, dan tidak diterima zakah kecuali harus dengan ilmu. Dan begitupun al-amr bil ma'ruf wa nahy 'anil munkar harus dibarengi dengan ilmu. Maka manusia jika beribadah tanpa ilmu akan rusak ibadahnya. Atau seseorang melaksanakan ibadah dengan kebid'ahan, maka akan sesat. Maka oleh sebab itu disebutkan ad'u ilallah ala basirah, aku mendakwahkan kepada Allah itu, setelah tadi disebutkan hanya untuk Allah, tapi ala basiratin, di atas ilmu.
Maka dari abroz yang paling menonjol dakwah Ahlus Sunnah wal Jamaah As-Salafiyah adalah dakwah kepada Allah, wa kadzalika dengan ala basirah, di atas ilmu. Maka dakwah ini dipimpin oleh para ulama, bukan para umara ataupun pemimpin-pemimpin dari hizb yang mana mereka tidak mempunyai ilmu. Namun dakwah ini dipegang oleh para ulama karena tadi ala basiratin. Yang mana para ulama ini adalah pewaris para nabi yang mengajak manusia kepada Alkitab dan Sunnah.